Суьйранна доьшуш долу азкараш. Хьалхара доӀа. Суратул-Ихлас. Дег цӀеналла. БисмиллахӀиррохьманиррохьим. Къинхетамечу а, къинхетам бечу а АллахӀан цӀарца. Къул хӀуваллахӀу ахьад. Ахь дӀаала, хӀай Мухьаммад, цу хьайга Делах лаьцна хоьттучаьрга: иза АллахӀ ву, Ша цхьаъ ву, аьлча а Шеца накъост воцуш. АллахӀус-Самад. АллахӀ массо а Шега хьашт хуьлуш верг ву, аьлча а, цхьанна а хӀуманна хьашт долуш вац Иза, бакъ ду, массо а хӀума Цуьнга хьашт долуш ду. Лам ялид ва лам юлад. Цхьа а ца вина Цунна, цхьанна а вина вац Иза, аьлча а, даим хилла ву АллахӀ, волуш а ву, хир а ву. Ва лам якун лахӀу куфуван ахьад. Вац Цуьнца нислуш цхьа а, аьлча а, Цуьнах тера цхьа а хӀума дац. ХӀинца беккъа Ӏарбойн маттахь. БисмиллахӀиррохьманиррохьим. Къул хӀуваллахӀу ахьад. АллахӀус-Самад. Лам ялид ва лам юлад. Ва лам якун лахӀу куфуван ахьад. ХӀинца беккъа нохчийн маттахь. Къинхетамечу а, къинхетам бечу а АллахӀан цӀарца. Ахь дӀаала, хӀай Мухьаммад, цу хьайга Делах лаьцна хоьттучаьрга: иза АллахӀ ву, Ша цхьаъ ву, Шеца накъост воцуш. АллахӀ массо а Шега хьашт хуьлуш верг ву, цхьанна а хӀуманна хьашт долуш вац Иза, бакъ ду, массо а хӀума Цуьнга хьашт долуш ду. Цхьа а ца вина Цунна, цхьанна а вина вац Иза. Даим хилла ву, волуш ву, хир ву АллахӀ. Вац Цуьнца нислуш цхьа а, Цуьнах тера цхьа а хӀума дац. Суратул-Фалакъ. Сатасар. БисмиллахӀиррохьманиррохьим. Къинхетамечу а, къинхетам бечу а АллахӀан цӀарца. Къул аӀузу бираббил-фалакъ. Ахь ала: со ларло сатасаран Делаца. Мин шарри ма халакъ. Цо кхоьллинчу хӀуманийн вонах, массо а хӀуманийн вонах. Ва мин шарри гӀасикъин иза вакъаб. Боданан вонах а, цу буьйсанна Ӏалам дӀахьулдича гучуйолчу вочу хӀуманах а ларло со. Ва мин шаррин-наффасати фил-Ӏукъад. Шаддаш а беш, оцу тӀе хӀуп олучу зударийн вонах а ларло со, аьлча а, гӀомах а, бозбунчалла лелочеран вонах а ларло со. Ва мин шарри хьасидин иза хьасад. ХьагӀ лелочун вонах а ларло со, цо хьагӀ йича. ХӀинца беккъа Ӏарбойн маттахь. БисмиллахӀиррохьманиррохьим. Къул аӀузу бираббил-фалакъ. Мин шарри ма халакъ. Ва мин шарри гӀасикъин иза вакъаб. Ва мин шаррин-наффасати фил-Ӏукъад. Ва мин шарри хьасидин иза хьасад. ХӀинца беккъа нохчийн маттахь. Къинхетамечу а, къинхетам бечу а АллахӀан цӀарца. Ахь ала: со ларло сатасаран Делаца. Цо кхоьллинчу хӀуманийн вонах, аьлча а массо а хӀуманийн вонах, боданан вонах, цу буьйсанна Ӏалам дӀахьулдича гучуйолчу вочу хӀуманах а ларло со. Шаддаш а беш, оцу тӀе хӀуп олучу зударийн вонах а ларло со, аьлча а, гӀомах а, бозбунчалла лелочеран вонах а ларло со. ХьагӀ лелочун вонах а ларло со, цо хьагӀ йича. Суратун-Нас. Нах. БисмиллахӀиррохьманиррохьим. Къинхетамечу а, къинхетам бечу а АллахӀан цӀарца. Къул аӀузу бираббин-нас. Ахь ала: со ларло адамаш кхоьллина кхобуш кхиош волчуьнца, аьлча а АллахӀца. Маликин-нас, адамийн паччахьца, массо а хӀуманна дола деш волчу. ИлахӀин-нас, адамаш Ӏибадат дан хьакъ долуш волчу Делаца. Мин шаррил васвасил ханнас. Васвасал, аьлча а, дага мел догӀу вон хӀума кхуьссучу, Делан цӀе яьккхича, додуш долу шайтӀан вонах. Аллази ювасвису фи судурин-нас. Адамийн дегнашка васвасал кхуьссуш долчу шайтӀанах. Минал джиннати ван-нас, жинех а, нахах а, аьлча а, и шайтӀанаш жинех а, адамех а хуьлу. ХӀинца беккъа Ӏарбойн маттахь. БисмиллахӀиррохьманиррохьим. Къул аӀузу бираббин-нас, маликин-нас, илахӀин-нас, мин шаррил васвасил ханнас, аллази ювасвису фи судурин-нас, من الجنة والناس. ХӀинца беккъа нохчийн маттахь. Къинхетамечу а, къинхетам бечу а АллахӀан цӀарца. Ахь ала: «Со ларло адамаш кхоьллина кхобуш кхиош волчуьнца», аьлча а АллахӀца. Адамийн паччахьца, массо а хӀуманна дола деш волчу. Адамаш Ӏибадат дан хьакъ долуш волчу Делаца. Васвасал, аьлча а дага мел догӀу вон хӀума кхуьссучу, Делан цӀе яьккхича додуш долу шайтӀан вонах. Адамийн дегнашка васвасал кхуьссуш долчу шайтӀанах. Жинех а, нахах а. И шайтӀанаш жинех а, адамах а хуьлу. Иштта и кхо сурат кхузза деша деза. ШолгӀа доӀа. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت. Я АллахӀ, Хьо со кхоьллина Дела ву, цхьа а Дела вац Шена Ӏибадат дан хьакъ долуш Хьо воцург. خلقتني وأنا عبدك. Со кхоьллина Ахь, со Хьан лай ву. وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت. Хьан чӀагӀонна тӀехь ву со, сайн ницкъ мел кхочу. أعوذ بك من شر ما صنعت. Хьоьца ларло со айса динчу къинойн вонах. أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي. Ахь суна ниӀмат дина хилар бакъдо ас, сайн къинош даре а до ас. فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. Гечдехьа суна, къиношна гечдеш верг Хьо бен вац. ХӀинца беккъа Ӏарбойн маттахь. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. ХӀинца цӀена нохчийн маттахь. Я АллахӀ, Хьо со кхоьллина Дела ву, цхьа а Дела вац Шена Ӏибадат дан хьакъ долуш Хьо воцург. Со кхоьллина Ахь, со Хьан лай ву. Хьан чӀагӀонна тӀехь ву со, сайн ницкъ мел кхочу. Хьоьца ларло со айса динчу къинойн вонах. Ахь суна ниӀмат дина хилар бакъдо ас. Сайн къинош даре а до ас. Гечдехьа суна, къиношна гечдеш верг Хьо бен вац. КхоалгӀа доӀа. أعوذ بكلمات الله التامات. АллахӀан дешнашца ларло со, من شر ما خلق, Цо кхоьллинчу хӀуманийн вонах. Кхузза, хӀара суьйранна доьшуш хиллачунна хорша йогӀур яц, са долчу хӀумано зе а дийр дац, некъахь волчу стага миччанхьа ша сецча, хӀара доӀа цо дешахь, иза цигара дӀаваххалц цхьанна а хӀумано зе дийр дац. ХӀара хьадис далийнарг ву имам Ахьмада а, ат-Тирмизийя а. ХӀинца беккъа Ӏарбойн маттахь. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. ХӀинца цӀена нохчийн маттахь. АллахӀан дешнашца ларло со Цо кхоьллинчу хӀуманийн вонах а. ДиъалгӀа доӀа. حسبي الله. АллахӀ кхачаме ву суна. لا إله إلا هو. Цхьа а Дела вац Шена Ӏибадат дан хьакъ долуш Иза воцург. عليه توكلت. Цунна цхьаьна тӀе болх биллина ас. وهو رب العرش العظيم. Доккха деза Ӏарш кхоьллина карахь долу Дела ву Иза. ХӀинца беккъа Ӏарбойн маттахь. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. Иштта ворхӀазза ала деза иза. ХӀинца беккъа нохчийн маттахь. АллахӀ кхачаме ву суна, цхьа а Дела вац Шена Ӏибадат дан хьакъ долуш Иза воцург. Цунна цхьаьна тӀе болх биллина ас. Доккха деза Ӏарш кхоьллина карахь долу Дела ву Иза. ПхоьалгӀа доӀа. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء. АллахӀан цӀарца ларло со стигалахь а, латта тӀехь а Цуьнан цӀарца цхьанна а хӀуманна зе ца деш волчу. وهو السميع العليم. Иза хезаш верг ву, Иза хууш верг ву. ХӀинца беккъа Ӏарбойн маттахь. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. Иштта кхузза ала деза иза. ХӀинца беккъа нохчийн маттахь. АллахӀан цӀарца ларло со, стигалахьа а, латтехьа а Цуьнан цӀарца цхьанна а хӀуманна зе ца деш волчу. Иза хезаш верг ву, хууш верг ву. ЯлхалгӀа доӀа. رضيت بالله ربا. Со реза хили АллахӀ со кхоьллина Дела хиларна а, وبالإسلام دينا, ислам сайн дин хиларна а, وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا, Мухьаммад, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна, сайн пайхамар хиларна а. ХӀинца беккъа Ӏарбойн маттахь. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا. Иштта кхузза ала деза иза. ХӀинца беккъа нохчийн маттахь. Со реза хили АллахӀ со кхоьллина Дела хиларна а, ислам сайн дин хиларна а, Мухьаммад, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна, сайн пайхамар хиларна а. ВорхӀалгӀа доӀа. اللهم بك أمسينا وبك أصبحنا. Я АллахӀ, хьан къинхетамца суьйренга девли тхо, хьан къинхетамца Ӏуьйренга а довлу тхо. وبك نحيا وبك نموت. Хьо ву са луш верг а, и са дӀаоьцуш верг а. وإليك المصير. Хьуна юхадерза а деза тхан. ХӀинца цӀена Ӏарбойн маттахь. اللهم بك أمسينا وبك أصبحنا وبك نحيا وبك نموت وإليك المصير. ХӀинца беккъа нохчийн маттахь. Я АллахӀ, хьан къинхетамца суьйренга а девлла тхо, хьан къинхетамца Ӏуьйренга а девлла тхо, хьо ву са луш верг а, и са дӀаоьцуш верг а, хьо волчу юхадерза а деза тхан. БархӀалгӀа доӀа. يا حي يا قيوم, хӀай даим дийна верг, хӀай массо а хӀума латтош верг. برحمتك أستغيث, хьан къинхетамца орца доьху ас. أصلح لي شأني كله, нисде ахь сан мел долу гӀуллакхаш. ولا تكلني إلى نفسي طرفة عين, бӀаьрганегӀар тухучу юкъанна а сайн дегӀах теш ма вита ахь со. ХӀинца беккъа Ӏарбойн маттахь. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث أصلح لي شأني كله ولا تكلني إلى نفسي طرفة عين. ХӀинца беккъа нохчийн маттахь. ХӀай даима а дийна верг, хӀай массо а хӀума латтош верг, хьан къинхетамца орца доьху ас, нисде ахь сан мел долу гӀуллакхаш, бӀаьрганегӀар тухучу юкъанна а сайн дегӀах теш ма вита ахь со. ИссалгӀа доӀа. اللهم عالم الغيب والشهادة. Я АллахӀ, гуш дерг а, къайлаха дерг а хууш верг. فاطر السماوات والأرض. Стигланаш а, латта а кхоьллинарг. رب كل شيء ومليكه. Массо а хӀуманна Дела, иза деррига а карахь долуш волу. أشهد أن لا إله إلا أنت. Ас тоьшалла до, кхин Дела ца хиларца шена Ӏибадат дан хьакъ долуш хьо воцург. أعوذ بك من شر نفسي ومن شر الشيطان وشركه. Хьоьца ларло со сайн дегӀан вонах а, шайтӀан вонах а, цуьнан ширках а, хьоьца накъост тохарх. وأن أقترف على نفسي سوءا. Хьоьца ларло со айса сайна зе дарх а, أو أجره إلى مسلم. Я кхечу бусулба стагана зе дарх а. ХӀинца беккъа Ӏарбойн маттахь. اللهم عالم الغيب والشهادة، فاطر السماوات والأرض، رب كل شيء ومليكه، أشهد أن لا إله إلا أنت، أعوذ بك من شر نفسي ومن شر الشيطان وشركه، وأن أقترف على نفسي سوءا أو أجره إلى مسلم. ХӀинца беккъа нохчийн маттахь. Я АллахӀ, гуш дерг а, къайлаха дерг а хууш верг, стигланаш а, латта а кхоьллинарг, массо а хӀуманна Дела, иза деррига а карахь долуш волу. Ас тоьшалла до, кхин Дела ца хиларца шена Ӏибадат дан хьакъ долуш хьо воцург. Хьоьца ларло со сайн дегӀан вонах а, шайтӀан вонах а, цуьнан ширках а, хьоьца накъост тохарх. Хьоьца ларло со сайна зе дарх а, я кхечу бусулба стагана зе дарх а. ЦхьайтталгӀа доӀа. أمسينا وأمسى الملك لله. Вай маьрша суьйренга дойли, Дерриг паччахьалла а суьйренга даьлла АллахӀан карахь долуш. والحمد لله. Хастам бу АллахӀан. لا إله إلا الله وحده لا شريك له. Кхин Дела вац шена Ӏибадат дан хьакъ долуш цхьа АллахӀ воцург. Цхьаъ ву иза шеца накъост воцуш. له الملك وله الحمد. Цунна карахь ду паччахьалла а, цунна бу хастам а. وهو على كل شيء قدير. Массо а хӀуманна тӀехь ницкъ кхочуш ву иза. رب أسألك خير ما في هذه الليلة. Я АллахӀ, хьоьга доьху ас хӀокху буьйсанна хир долу дика а, وخير ما بعدها, цунна тӀаьхьа тӀедогӀу дика а. وأعوذ بك من شر ما في هذه الليلة. Иштта хьоьца ларло со хӀокху буьйсанна хир долчу вонах а, وشر ما بعدها, цунна тӀаьхьа тӀедогӀу вонах а. رب أعوذ بك من الكسل وسوء الكبر. Сан Дела, ларвехьа со мекха хиларх а, къанна а велла тишваларх а, хьо хьехо ницкъ боцуш висарх. رب أعوذ بك من عذاب في النار وعذاب في القبر. Сан Дела, хьоьца ларло со жоьжахатин цӀарах а, кошан Ӏазапах а. ХӀинца беккъа Ӏарбойн маттахь. أمسينا وأمسى الملك لله والحمد لله. لا إله إلا الله وحده لا شريك له. له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. رب أسألك خير ما في هذه الليلة وخير ما بعدها، وأعوذ بك من شر ما في هذه الليلة وشر ما بعدها. رب أعوذ بك من الكسل وسوء الكبر. رب أعوذ بك من عذاب في النار وعذاب في القبر. ХӀинца беккъа нохчийн маттахь. Вай маьрша суьйренга дойли, дерриг паччахьалла а суьйренга даьлла АллахӀан карахь долуш. Хастам бу АллахӀан, кхин Дела вац шена Ӏибадат дан хьакъ долуш цхьа АллахӀ воцург. Цхьаъ ву иза, шеца накъост воцуш. Цуьнан карахь ду паччахьалла а, цунна бу хастам а. Массо а хӀуманна тӀехь ницкъ кхочуш ву иза. Я АллахӀ, хьоьга доьху ас хӀокху буьйсанна хир долу дика а, цунна тӀаьхьа тӀедогӀу дика а. Иштта хьоьца ларло со хӀокху буьйсанна хир долчу вонах а, цунна тӀаьхьа тӀедогӀучу вонах а. Сан Дела, ларвехьа со мекха хиларх а, къанна а велла тишваларх а, хьо хьехо ницкъ боцуш висарх. Сан Дела, хьоьца ларло со жоьжахатин цӀарах а, кошан Ӏазапах а. 13-гӀа доӀа. لا إله إلا الله وحده. Кхин Дела вац шена Ӏибадат дан хьакъ долуш цхьа АллахӀ воцург, цхьаъ ву иза. لا شريك له, шеца накъост а воцуш. له الملك وله الحمد. Цуьнан карахь ду паччахьалла а, цунна бу хастам а. وهو على كل شيء قدير. Массо а хӀуманна ницкъ кхочуш ву иза. ХӀинца беккъа Ӏарбойн маттахь. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. Иштта иттуза ала деза иза. ХӀинца цӀенна нохчийн маттахь. Кхин Дела вац шена Ӏибадат дан хьакъ долуш цхьа АллахӀ воцург. Цхьаъ ву иза, шеца накъост воцуш. Цуьнан карахь ду паччахьалла а, цунна бу хастам а. Массо а хӀуманна ницкъ кхочуш а ву иза. 14-гӀа доӀа. سبحان الله وبحمده. ЦӀена ву АллахӀ, хастам бу Цунна. И дешнаш Ӏуьйранна а, суьйранна а бӀаьзза аьлларг кханалерчу къематдийнахь вогӀур ву шеца боккха мела бохьуш, цуьнгахь санна дика мела хир бац уьш дукхох аьллачуьнгахь бен. ХӀара хьадис далийнарг ву имам Муслим. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Вай тӀаьххьара олуш долу дешнаш, вай тӀаьххьара деш долу доӀа: хастам бу АллахӀан, Ӏаламийн Далла.